Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a domeng, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapu itinagalas nga ugalik, pinanawan nak ti pamilya. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Domeng dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakaluto ka din, Elsa, bakit? Anya nga iti sidaan tayo? Nakaluto akon. Tuyo tilinutok asidaan. Ayaba mo ni Jana, tamangan tayon. Anya? Tuyo manen? Kanayon lata na tuyo ti sidaan tayo? Awan laka din tinaimas ama idasar mo met? No kumangamin, taitad mo ti sweldom kanya, nalabit nga adda kumamot maigatang itinaimas ama sida. Ngam saan mo't? Isugal mo mo't amin. Iso nga ano sa marod no anya ti maidasar amakan. Anya? Nasayaat mo tanadanon kayo nga agtugtugaw diti salas, tatang. Apay Jana. Antay bagam? Dumawatak ko mangamin iti allowance ko ama panag-eskwela. Ay, awan kwartak. Awan maitad ko ken ka. Ha? Awan kwartayo kunayo. Ngam no isugalyo, adda. Ni. Nalaing ka na sumungbat, Jana. Ingka dumawat iti inam iti kwartam. Saan asyak ti pagdawatam? Nagtatamanan dito yung sugalan, pare Domeng. Uwin nga rod, pare Ben. Anya iti panagkunam? Swerte tanga itangal daw. Wen, pare Domeng. Marikrik-nak nga agswerte ta ita. Patsik adakkel ti abaken ta. Ayos nga rod no kasta, pare. Alang nga rodan. Intag tugawen, tarugyan tanti agtaya. Pumaypayapay manen ti dakkel a kwarta no kasano. Una pare. Mabsog manen dagiti walit ta no bilang laeng. Naimbag nga oras mo, Elsa, balasang kaw. Ay, kastamot kada kayo tatang. Sumrag kayo Nagyaman na kanak kaw. Adda ka ni Domeng nga asawam. Kaya't ko kumaama kasarita. Adda tatang. Agtugaw kayo taayabak. Nagyaman na balasang kaw. Nay, ata kayo matatang. Nasayaat, tayo masidag ka, anak kaw. Agtugaw ka man. Tadda na patag nga ibagak. Sige, agsarsarita kayo pa ditoy. Tamapanak mangisagana iti kapeyo. Oh, anya ti bagayo tatang. Napatag sakit di Talaga napatag, anak ko. Imayak, gaputa kayat kamanan abagbagaan. Gapu iti nalabas apa nagsugsugal mo. Anya ayat ti pakasikuran nyo iti panagsugsugal ko. Pagliwliwak lang mat dayta. Dayta ti pagarup mo. Ngam sobran ti aramidem, anak ko. Pangaasim, taagamiris kan. Sakbay amarakrak ti binangon yu a pamilya. Adula amin da kita ngay bagbagayo met. Adayo ang mapasamak dayta. Amok ti aramidak kunak lang arudan. Iso adida kon pakibyangan, gapo taawan ti dakas nga aramidak. Agtugaw kayo, nanang. Anya ti bagayo? Ay, agyaman baraw. Nakaumayak. Gaputa maasya anak una yun iti anak ko. Makilablabada pa yun. Gaputa nalabas mo ti panagsugsugal mo. Anya? Ay, apo. Kagap-gapo lang ni tatang itay ditoy. Ita, da kayo matan ti sumublat nga umay mang sermon kanyak. Apay, di ka masyan iti pamilyam. Di da pa yan makagatang iti baro nga arwatan da, gapo iti kinasugador mo. Mabalin ka di, nanang. Didak pakibyangan. Agpapada kayo laman nakibiyang.
kamanganan lakay, nakaluto akon. Anya ti masida. Day ti man ensalada nga ugot ti sayote. O sige tatang, agtugaw kayon. Tagigiddan tayo namangan. Makapadismayamat dagita a masida. Mangan kayo latan. Inakladagasanan ni Pari Ben. Tamapan kami laangan makisugal. Ha? Talaga kadyasan kayong agbaliw, tata? Hoy! Di nakman pagsawan iti kastadjana. Awan bibiyang mo iti kayat ko nga aramidan. Nawatam! Anya kamutan lakay. Sige, mapankalatan iti kayat mo apapanan. Ngam di mo kumamot pagsauwan iti kasta ti anak ta. Ayos! Talaga aswerte tayo ta pare. Dakkelan ti pangabak ta. Ayos! At damanan paginom ta pare. Uwin nga rod, pare. Uray na buwisitak itay bigat. Mayat latagayam. Enton malpasta makisugal. Mapantamanen aginom iti arak. Aging ga iti kay kayat ta. Ay, kato na pare. Naragsak ti kastoy abiyag. Kasla saan taan na asawaan. Elsa! Elsa! Darasan man ngay lukatiri daw! Apay ayang agpukpukaw ka. Nabartag ka man ngaminan kat. Ala, sumurag ka. Kapay nga minanagbayag mo ngay lukatiri daw, ha? Ala, aglisi ka di katalan. Tawampayam mo nga asawa. Nagsakit mo ti kasta pa nagsasaom. Kasla saan ka napatagkan kay ti kasta ngay bagbagam. Sumardeng kan. Ingka ket agidasar iti kanak. Nagpanginak mampay dito'y paraangan. Nagtagaang ti panawan. Nasaya at Mart, nanadanon ka dito yung paraangan niya, anak ko. Apay man ang tatang. Anya man ang ti bagayo. Sirmunan dakmanan. Nadamag ko ti inaramid mo iti asawam inirabi. Apay, di ka kadi mabain. Balasangan ni Jan ang anak yaw. Ang kasta ka pailaang. Saan ka pailaang agnakaw? Ay na anak ko. Kastam kadilatan. Urayam kadi pailaang ang maumati asawam. Kat panawan da ka iti anak yaw. Nalpas kayo ka din na nagsaw, tatang. Mabalin na siyakmat. Mala. Agsaw ka. Tatang, imbagak meten idi, adidak pakibyangan. Biag ko daytoy, ket awan ti uray asino man ang makibiyang. Ha? Mala. No kastati ko na. Hangam, di kanto nga ron agpapabasol. Numarakrak ti pamilya, gapo itinagalas nga aramid mo. Ay natatang, kasla kayo dadael aplaka. Ngam ibagak manen daytoy kada kayo, tatang. Denggen nyo. Saan to ama pasamak dayta? Gaputa saan dak ama itured apanawan ti pamilyak. Naawatan yumet siguron. Sige lang, pare Ben. Naginom talat ta. Ado ti kwartak dito yung ay gatang tay ti araken pulutan. Amom, pare Domeng. Napanunot ko. Ngawan gayam ti maitad ti sugal kan arak iti biyagta. Kaya't kunti agbaliw pare. Agtal na ka man. Anyang agbaliw ngay bagbagam. Aging gangada kwartata. Aginom kan agsugal talata. Ang pare, ang mga numarakrak ng agpaisundag iti pamilyata. No siya, pare. Adayo ang mapasamak tayo ta. Gaputa ay ayatin nakunay ti asawak. Saan nga agbiag day jay, numapukawak iti biag na. Mabalin ka ding agsaritat alakay. Anya ti pagsaritaan ta? Awan ka di at talagang ti plano mo agbaliw. Panunutom mo't kumati anak ta. Balasitangan. Day ta kumamot ti panggapwa mo agpanunot. Agbaliw kan. Day talaang tikid-kidawak kan ka. Sumardeng kan.
Agbaliwak no kayat ko. Awan bibiyang mo. Nawatam. Nukas ta nga rod. Pumanaw kami laangan iti anak ta. Tanapat pataggayam ti bisyong ngamda kami a pamilyam. Anya? Amok, Elsa. Di mo maiturad ti pumanaw dito'y balay. Iso at dinak man but-but ngan. Nay, sigamat gayam, pare Domeng. Sumrak ka pa tagkapita. Saanan, imayak, tawisin ka kuma. Hinta manin makisugal. Ha? Pasensyakan pare. Hanggang talagang agbalbaliw ako. Ah, Isu asi ka, urno sa mong tibiyag mo. Katipang pangrunam ti pamilyam. Tanapat patag ti pamilya ngam ti bisyo. ala. No di mo kaya ti sumurot kanyak, siyak lang aruden ti mapan. Ala, babayo, pastor. Elsa, bakit? Diyan na anak. Swerte itay ti sugal. Iswagi matang iti litsaon. Hoy! Elio! Sabi nga ti sumungbat, ha? Elsa! Nabartag ka manan, baraw. Hmm. Ang awanan dagiti aginam. Pinanawan dakan. Anya? Nauman ti anak ko iti kasta nga aramid mo. Anya? Diyan mamati. Sana may tured dagiti aginak. Ti pumanaw dito'y balay. Ayan da ka di. Ibagam ta rumor da. Tamangan tayo. Ay, aganos ka. Gaputa di kamat nga mindumdumngag kada kami. Nalabit ano nagpanunot ka kuma iti nasayaat. Katagbalbaliw ka. Saan mo't siguro ang napanunot ti anak ko, timang panawkan ka. Tatang. Nay, apay akas ta tilang aham anak ko. Ay. Mala, sumrak ka. Ta dito'y taunag nga agsarita. Agyaman tatang. Apay, anda ka di napatag nga ibagam. Apay akas ta tilangam. Tatang. Damagak la ko ma. No adda dito'y balayo dagiti aginak. Pinanawan dang amin. Kunak no di da maaramid ti mga panaw kanyak. Ay, dayto yan ti kanayon mi nga ibagakan ka. Nalabit ana uman ti asawam. Gapo iti kay na irresponsablem kadakwada nga agina. Tatang, andang iti ramidag. Jak gayam ka ba na mapukaw da iti biyag ko? Kumusta ka ang dumeng baraw? Kastoy nanang. Agmay-may sa akon diti balay. Malmalday. Gapot a pinanawan dak ti pamilyak. May kawak lawon ay nanang. Kaya't kunti agbaliw. Ngamjak matlay da masarakanan. Kinapudno na. Adda dagiti aginam iti balay baraw. Ha? O may munto kasarita ti asawam. Tabarang maayayom kat sublianda ka. Agpaiso nanang. Ay, agyaman ak no kasta. Wan, umayak itamat lang iti balayo. Kailiw kun dagiti aginak. Elsa, bakit? Pakawanin da ko ma. Diana, anak. Agsubli kayo ko man iti balay. Ikarik, agbalbaliw ako na mamimpinsan. Nalakalaang nga ibagaday ta, Doming. No siyak, tatang. Napakawan kan. Nanang, pakawanan niyo kuman ni tatang. Maawatan ka, anak. Ngam no siyak amaysa. Pasensya kan, Doming. Ngam saan ka pailaang amapakawan. Kan maysa, napukawan ti panagayat ko kan ka. Gapo iti kina-irresponsablem nga ama kan asawa. Maawatan ka no kasta tirik nam, bakit? Ngamang namnamaak adumteng tupay ti panawan. Ama urnos tayo matlaan asa nga pamilya.
Nagbalbaliwak kat inidjakon ti bisyo, Mr. Longley. Ngam aging gaita, saan pailang nga nagsubli ti pamilyak iti dennak. Ngam saan naklata ama awanan iti namnama, adumteng to ti panawen, ama urnos kami asa nga pamilya. Alakastan, katagyamanak iti panangidrama yo, iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Domeng. Domeng pagayam ko, agyaman kami iti panangipatulod mo iti pakasaritaam. Ala, anusam nga aywan ti asawam, barang mapanunot nanto metlaeng ti agsubli iti sidong mo. Kat ituloy mo ti agbalbaliw, tapara metlaeng kan ka, kan iti pamilyam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti tinagan a Domeng, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inikanbiag dagiti papagayam yo iti radyo a Kaskada, Emily Kalika, Jenna Almoite, Mary Jane Castro, Joffer Basit, kento'y pagayam yo, Jonar Ributaso. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Sound effects, June Rebutazo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.